Derivada implícita en varias variables. Supongamos que tenemos una función x cuadrado más y cuadrado más z cuadrado, y esto es igual a una constante. Y esto podría ser una superficie de nivel, o en otros casos podríamos tener también una curva de nivel como xy más seno de x más x cuadrado más y cuadrado igual a una constante. Esto nos representa una curva de nivel si consideramos que esta k es una función que es de x y y, en donde el z, que correspondería a este valor, lo podemos transformar en una constante para llevar esto a una curva en el espacio, que la podemos ver, su traza la podemos ver en el plano z igual a 0 o z igual a una constante. Este ejemplo, compliquémoslo un poco más de esta forma y decimos que este sería entonces una función que la podríamos escribir así: xz más que función, una relación, para ser más estrictos, más y al cuadrado más z al cuadrado es igual a f mayúscula de x, y y z. Por el momento aquí tenemos tres variables independientes y aquí tenemos dos variables independientes. Vamos a tomar estos casos particulares que se pueden generalizar de la siguiente forma. El diferencial de una función, en este caso de tres variables como acá, lo podemos escribir de la siguiente forma: derivada parcial de f respecto a x de x más derivada parcial de f mayúscula respecto a y de y más derivada de f mayúscula respecto a z de z. Si transformamos esto en una superficie de nivel, podríamos decir que x, f de x, y, z es una constante. Entonces el diferencial de una constante sería 0 para este caso. Pero agreguemos un detalle importante. Digamos que z es una función f minúscula que ahora depende de x y y, de tal forma que tenemos una situación implícita entre z, x y y, tal como aparece acá en esta relación. De aquí podríamos escribir que el diferencial de f es derivada parcial de f minúscula de x más derivada parcial respecto a y de y. Ahora, esto que es el mismo z, lo podremos escribir de z, ya que f es z. Y esta expresión ahora la podemos trasladar acá y nos quedaría así: diferencial de f, si lo consideramos una constante, entonces sería 0, será igual a df o derivada parcial respecto a x de x más derivada parcial de f mayúscula respecto a y de y más derivada de f mayúscula respecto a z de z, pero de z es df de x más de f minúscula parcial respecto a x de x más df de y o parcial de f respecto a y de y, de esta forma. Muy bien. Y acá vamos a hacer lo siguiente. Vamos a decir que 0 será igual. Tomemos multiplican a dx, quienes multiplican a dx, y vamos a escribirlo
de la siguiente forma. Parcial de f mayúscula respecto a x de x más parcial de f respecto a z, que es lo que tenemos acá multiplicado por este, de f minúscula de x, más de f o parcial de f mayúscula respecto a y de y, más de f mayúscula respecto a z por df minúscula respecto a y de y, que corresponde, ¿no?, al término que está acá multiplicado por el término que está acá. Y estamos listos ahora para factorizar y tener lo siguiente. 0 es igual a df de x más df de z por df minúscula de x, derivadas parciales de x, más df de y parcial más derivada parcial de f mayúscula de z por derivada parcial f minúscula de y. Esta expresión, como se observa, es igual a 0. Dx es diferente de 0 y dy es diferente de 0. Entonces diríamos que solamente este es 0 y esta expresión que está acá es 0. Si es así, entonces podemos escribir que df parcial mejor de f mayúscula respecto a x más parcial de f respecto a z por d parcial de f minúscula respecto a x igual a 0. Lo mismo para el otro caso, el otro término que contiene el diferencial de y, parcial de f mayúscula respecto a y más parcial de f mayúscula respecto a z por df de y igual a 0. De esta podemos deducir entonces la derivada de f de x igual a menos df parcial de f mayúscula de x sobre parcial de f de z, y la derivada parcial de f minúscula respecto a y será igual a menos derivada parcial de f respecto a y parcial de f mayúscula respecto a z. Y aquí tenemos las derivadas parciales que se han deducido de una forma implícita en relación a la función f minúscula y f mayúscula que originalmente han aparecido acá. Una función en donde tenemos f de x, y, z, pero a la vez z, que es la misma f que corresponde a x y y. Y así podríamos generalizar para el caso de más variables. Llegaríamos entonces a lo mismo. Vamos a mirar algunos ejemplos de casos sencillos de curvas y superficies. Supongamos que nos dan una expresión como la siguiente: x a la cuarta más 3y al cuadrado x al cubo menos 2y al cubo más 5x menos 6y igual a 5. Como se observa, esta sería una curva que tendríamos en el plano XY, pero supongamos que esto correspondería a un caso particular en donde esto es una función, llamémosla para este caso, este sería un caso particular para z, f de x, y en donde hemos dicho que z lo hemos transformado en 5. Entonces,
O podríamos escribirla de otra forma, escribiendo esta expresión, pasando el 5 a este lado y diciendo que esto es 0 y esto correspondería a z o a f de xy, en donde z sería igual a 0. Sería una curva de nivel que tendríamos en el plano XY. Entonces podemos decir lo siguiente. Podemos transformarla de esta manera, como aparece acá, y decir que x a la cuarta más 3y al cuadrado, x al cubo, menos 2y al cubo, más 5x menos 6y, menos 5 si se quiere, o tomando esta, es igual a una función f de xy, para este caso particular 0 si se quiere, pero por el momento consideremos que esta es la función xy. De aquí podemos escribir que el diferencial de f será igual al diferencial de f de x. El diferencial de f será igual derivada parcial de f respecto a x de x más derivada parcial de f minúscula respecto a y por dy. Y supongamos que estamos interesados en hallar dy de x, que es la derivada implícita normal de toda esta expresión que aprendimos en cálculo 1 o en matemáticas 1. Para esto, entonces, vamos a hacer lo siguiente. Voy a dividir toda esta expresión de f respecto a x será igual a derivada parcial de f respecto a x de x sobre dx más derivada parcial de f minúscula respecto a y de y sobre dx. Y observemos lo siguiente. Esto será igual a 0 porque vamos a considerar f una constante que puede ser 2, 3, 0, en fin, lo que se quiera. De acá nos quedaría que 0 será igual a df de x más df de y, derivadas parciales, obvio, derivada de y respecto a x. Y de esta deducimos que dy de x será igual a menos derivada parcial de f respecto a x, derivada parcial de f respecto a y. Y de acá podemos obtener entonces la derivada sencilla de y de x de toda esta expresión que aparece acá. Veamos cómo quedaría. De y de x será igual a derivada de esta expresión respecto a x, sería 4x3, más derivada de este término de acá, sería 9y cuadrado x cuadrado menos 0 más 5. Y en el denominador tiene que ser la derivada de esa misma función respecto a y. Entonces nos quedaría 0 más 6yx cubo menos 6y cuadrado menos 6. Esto nos daría entonces menos 4x cubo más 9y cuadrado x cuadrado más 5. Y en el denominador quedaría 6y x cubo menos 6y cuadrado menos 6. Muy bien, hemos hecho entonces la derivada implícita de la expresión originalmente propuesta.
Vamos ahora a incrementar el número de variables y vamos a concentrarnos en una función como la siguiente. Supongamos que tenemos e a la x coseno de z más e a la menos z coseno de y más e a la y seno de z, y esto es igual a 10. Nos piden, en este caso, hallar la derivada parcial de dz respecto a x y dz respecto a y. Observen que no hay manera de expresar de una forma explícita como z igual a una función de xy debido a la complejidad que tendríamos, ya que el argumento de las funciones trigonométricas no incluyen a z, entonces no es posible hacer una factorización. En el caso de que se pueda hacer una factorización, lo podríamos despejar z y hacerlo de una manera directa. Entonces, ¿cómo trabajamos un problema de este estilo? Así. Vamos a decir que una función f mayúscula contiene x, y y z y es igual a e a la x coseno de z más e a la menos z coseno de y más e a la y seno de z. Por ejemplo, menos 10, si se quiere, para indicar que luego esto lo haríamos igual a 0. Esto, por el momento, podemos dejarlo, si se quiere, de esta forma, en donde tenemos de 3 variables independientes y estamos interesados en hallar estas derivadas, pero no es cómodo ya que no está de una manera explícita z, sino de una manera implícita. Entonces, para esto vamos a proceder con el siguiente método. Decimos que el diferencial de f de x, y y z es igual a ¿qué? A el diferencial de f, es igual a la derivada parcial de f respecto a x por el diferencial de x más parcial de f mayúscula respecto a y de y más parcial de f mayúscula respecto a z de z. Pero aquí está la parte importante, es que z depende de x y y, que lo vamos a designar por una función f minúscula. Entonces podemos escribir que el diferencial de z, que es el mismo diferencial de f, será derivada parcial de f respecto a x de x más derivada parcial de f minúscula respecto a y de y. Esta expresión de z la podemos colocar acá y nos quedaría, considerando que esta es de una función para una superficie de nivel, en este caso particular, que es el diferencial de una constante 0, entonces tendríamos algo así como 0 igual a parcial de f de x. Ustedes observan cuando escribo f mayúscula y cuando escribo f minúscula, más de f de y o parcial de f respecto a y más parcial de f respecto a z, y aquí vamos a colocar toda esta expresión que aparece acá. Vamos a escribirla así: df de x más df de y, o derivadas parciales respecto a x, derivada parcial respecto a y. La hemos enfatizado en otro color para anotar
el origen de este término en relación a este. Ahora lo que hacemos es factorizar, como en el caso anterior, y nos quedaría entonces parcial de f respecto a x más parcial de f respecto a z, que es este término multiplicado por este, por de parcial de f minúscula respecto a x igual a 0. Primer caso. Segundo caso sería el otro, de parcial de f respecto a y más parcial de f respecto a z por parcial de f minúscula respecto a y igual a 0. Y hacemos el mismo análisis que se presentó en el caso anterior. Y de acá podemos decir que df de x es igual a menos df, o parcial de f, perdón, mejor, parcial de f respecto a z. La derivada parcial de f minúscula respecto a y será algo similar, parcial de f mayúscula respecto a y, parcial de f respecto a z. Y estamos listos entonces para trabajar con esta función que aparece acá, básicamente esta. E a la x coseno de z más e a la menos z coseno de y más e a la y seno de z. Tendríamos que nos preguntan por dz de x, que es lo mismo que el de f minúscula de x, y será menos. Tenemos que esta derivada da, si derivamos respecto a x, quedaría e a la x coseno de z. Vamos a traerla hasta acá. Bien, vamos a colocarla en este sitio para guiarnos en sus derivadas. Entonces estamos derivando esto respecto a x y tendríamos entonces e a la x coseno de z 0 y 0, ya que este no tiene x, este no tiene x y este tampoco tiene x. Bien, el denominador. En el denominador tendríamos que derivar respecto a z y esto daría e a la x, derivada del coseno sería menos seno de z, y luego tenemos menos e a la menos z coseno de y más e a la y coseno de z. Y ya tenemos la derivada parcial de f respecto a x. Lo mismo tendríamos entonces para df de y, o si se quiere de z de y esto será igual a menos derivando esto respecto a y, tendríamos que este término de acá sería 0 y acá tendríamos menos e a la menos z, quedaría menos e a la menos z por seno de y, porque estamos derivando respecto a y más e a la y seno de z. Ahora vamos a derivar toda esta expresión que tenemos acá, vamos a derivarla respecto a z, y nos quedaría e a la x seno de z menos e a la menos z coseno de y más e a la y coseno de z. Observamos que denominadores es lo mismo, porque aquí tenemos el mismo denominador. Muy bien, esas serían las derivadas que nos están pidiendo. Ahora veamos
un caso en el que nos piden hallar derivada parcial de z respecto a x y dicen, por favor, hallar la derivada de z respecto a x de la siguiente expresión: x al cubo más 3x cuadrado z menos y cuadrado z más 2yz cuadrado menos 3z más 2x igual a 8. Aquí tenemos que podríamos, aquí podríamos nosotros organizar esta expresión y escribir z, una función cuadrática respecto a z, y sacar dos funciones de esta relación. Y podríamos hacer las derivadas para esta situación. Sin embargo, esto no es muy práctico. Vamos a utilizar la siguiente técnica, en donde observamos que la derivada de z, de acuerdo a lo que hemos hecho, debe ser la derivada de toda esta función mayor que tenemos acá, que vamos a escribirla como f mayúscula, respecto a x, y luego la derivamos respecto a z, y obtenemos de esa manera práctica la derivada implícita de z, y esto será igual a que menos, tendríamos 3x cuadrado más 6xz, luego tendríamos, esta derivada daría 0, esta daría 0, esta daría 0, esta daría 2. Ahora, vamos a derivar toda la misma expresión f respecto a z, ¿y qué tenemos? Esta parte daría 0, la siguiente, la que está acá, sería entonces 3x cuadrado, la siguiente sería menos y cuadrado, o sea esta, luego más, esta de acá sería 4yz, y luego tendríamos menos 3. Este de acá daría 0 al derivarlo respecto a z. Por lo tanto, ya quedó de una manera expedita, práctica y rápida el cálculo de la derivada implícita de una de estas variables, en donde z depende de x y y en donde hemos transformado toda la función implícita x, y y z que están en una sola expresión como una f mayúscula.